Factorio, kimilerine göre üs inşa edip neredeyse her şeyi otomatik hale getirebildiğin bir kaynak yönetim oyunu. Ama ben ve Çağatay için bu oyun sadece acı ve biraz da böcekten ibaret. Bir süredir Factorio oynamayan iki ucube olarak düşündük ki Factorio'nun en zor modunda oynasak en kötü ne olabilir ki? Bu saçma derecede zorlu dünyada tek vasfı etrafta boş boş dolaşıp sözde güvenlik önlemleri almak olan bana Factorio'da 250 saati olan ve üst inşa oyunları manyağı Çağatay eşlik edecek. İşte o ekstrem derecede zorlu dünyada geçirdiğimiz ilk 10 saat. Dünyada başlar başlamaz gemi enkazını kazıp daha sonrasında kaynak işlemeye başladık. Ve uzun süredir oynamamamdan kaynaklı olarak oyunu unuttuğum için Çağatay yaptığım dahiyane başlangıç setup'ıyla dalga geçti. Bu ne lan? Yapacağın sistemi. Ardından ben etrafta boş boş gezinirken Çağatay hem kendi diktatörlüğünü ilan edip hem de yapılması gereken ufak inşaları bitirdi. Ve bu diktatörlükten bana düşen tek şey ise Savunma Bakanlığı'ydı. Peki ben ne yaptım? Tabii ki de ağaç kestim. Daha sonrasında taret kurduğum ilk anda birkaç ziyaretçi ziyarete geldi. Çağatay'la beraber ziyaretçileri bir güzel evlerine uğradıktan sonra bu sefer biz onları ziyarete gittik. Mermi koysana adam akıllı. Yok ki elimde mermi. Adam savaşa mermisiz geldi. Taret yapmış sadece. Ama unuttuğumuz bir şey vardı. Ziyaretçilerimizin kalabalık bir ailesi vardı ve bizim ufak ziyaretimizden dakikalar sonra tekrardan evimize geleceklerdi. Lan bu ne oğlum? Çağatay'a fabrika inşaatına yardım ettikten sonra Çağatay ilk otomasyonları ve ilk bilim tüplerini hazırlamıştı. Dur bir. Peki ya bilim tüpü neydi? Bilim uğruna kullanılmak için üretilmiş şeyler mi? Yoksa sadece araştırmalarımızı yavaşlatmak için böceklerin uydurduğu bir şey miydi? İkisi de değildi. Onlar sadece renklerine göre ayrılmış manifest üyeleriydi. Yaptığım bir dizi test sonucunda hangi bilim şişesinin evinin hangi manifest üyesi olduğunu bulmuştum. Peki Yağız, neden böyle bir araştırma yaptın diye sorarsanız size verebileceğim tek cevap böcek öldürmekten beynimin yandığı. Bu otomasyonlardan sonra ihtiyacımız olan ilk şey elektrikti. Çağatay elektrik sorununu çözmek için çalışmalarını başlattığı sırada ben ise duvar üretimi için taş madenine kuruluyordum. Güvenlik seviyesini üst düzeye çıkartmak için base'in içine attığım taretlerden rahatsız olan Çağatay benden taretleri daha düzgün yerleştirmemi istedi. Oğlum o sanki mantıklı olmadı değil mi oraya? Nereyi koruyayım abi? Daha koruyacak yer mi var? Bir savunma bakanı olarak işime karışılmasından ne kadar haz etmesem de base'in etrafına duvar ve taretleri yerleştirmeye başladım. Ama unuttuğumuz bir şey vardı. Böcekler. Taret atarken üzerime koşan sürü dolusu Dızzo'yu yardım çığlıklarımla beraber durdurmaya çalışırken Çağatay da ben de öldük. Lan bu ne oğlum? Oo, biz Oğlum bu ne? ya Yağız adam ya. Ya git şunları bir şey yap. Ha, diğer taretlere çekiyorum dur. Tamam. Halloldu. Ya senin gibi savunma bakanı olmaz olsun. Ne yazık ki neyse ki binalara gelen hasar minimal düzeydeydi. Ya 2 tane şey yedi ya. Base'in büyümesi ve üretimin artmasıyla beraber artan kirlilik etraftaki ve özellikle kuzeydeki böcekleri kışkırtıyordu. Bu yüzden Çağatay benden kuzeye duvar çekmemi istedi. Kuzeye lazım. Kuzeye lazım. Peki özgür ve bağımsız bir savunma bakanı olarak ben ne yaptım? Önce güney, sonra batı, sonrasında doğu ve en son kuzeye duvar çektim. Daha sonrasında Çağatay'ın yaptığı otomasyonlardan etkilenerek dahiyane planımı inşa etmeye başladım. Base'in çevresinde duvar ve taret atıp onların arkasına ise sürekli bir döngü halinde olan bir belt sistemi yapıp mermi ikmalini hem madde ettiği sürece sınırsız hale getirecektim. Ben dahiyane üper düper süper planımı inşa etmekle meşgulken sevgili diktatörümüz Çağatay Bey en sevmediği ülke olan maceralar ülkesi Amerika'nın yaptığını yapmak üzere petrol kazmaya gitti. Çağatay yarım yamalak bir tesis kurmaya ve demir yolu inşa etmeye çalışırken petrol kuyularının etrafındaki
böceklerle savaşmak için beni yanına çağırdı. Ve ben ise tecrübesiz bir savunma bakanı olarak oyunun 15. saatinde falan keşfedeceğim dahiyane savaş stratejisine kadar kullanacağım üst kur savaş metoduyla böceklere saldırmaya başladım. Siper kur, kovanlara yaklaş, gelen böcekleri tarıtlara kestir, kovanlara ateş et, siperleri ileriye taşı, kovanlara yaklaş, böcekleri tarıtlara kestir, kovanları patlat döngüsü içerisinde iki büyük böcek ailesini katlettik. Oyunu bilmeyenler diyebilir ki ne kadar güzel. Her şey çok iyi. Ama bilmediğiniz şey şu ki canım diktatörüm oyunu kurarken mutasyonları maksimuma çektiği için öldürdüğümüz her böcek eşittir ileride öldüremeyeceğimiz her böcek. Yani ne kadar böcek ve kovan kesersek böcekler kestiğimiz kovan ve böcek sayısı kadar güçlenip gelişecekler. Ve bu oyunda gelişmiş böcekler sadece daha çok vuran veya daha hızlı olan böcekler değiller. Mutasyona uğrayıp gelişmiş böcekler aslında Manifest'ten daha iyi olduğunu iddia eden ikinci bir girl band fan grubu. Neden mi? Şunlara bakın. İlk seviye böcekler sarı renk. İkinci seviye böcekler ise kırmızı. Üçüncü seviyeler mavi ve son seviye böcekler ise yeşil renkte. Peki ya başka ne bu sırayla gidiyor? Tabii ki de Manifest grubu. Ana vokalin rengi ne? Yeşil. Peki en güçlü böcek ne renk? Yeşil. Sizce bu tesadüf mü? Hayır. Manifest'in en sevilen kızı kim? Zoktay. Yani Zeynep Oktay. Peki ne renk? Mavi. Factorio'daki ikinci en güçlü böcek ne renk? Mavi. Hala bunun tesadüf olduğuna mı inanıyorsun? Peki şarkılarda en az şarkı söyleyen kişi kim? Esin. Peki ne renk? Sarı. Peki ilk sıradaki böcek ne renk? Sarı. Yağız, buradan ne çıkartmalıyız diyebilirsiniz. Aslında cevap basit. Bu böcekler biz saldırdıkça güçleniyor. Bu kadar. İki büyük kovanı yerle bir ettikten sonra Çağatay petrol kuyularına üst kurup base'e petrol getirmek için çalışırken ben de duvarları ve taretleri birazcık daha güçlendirdim. Base korunaklı ve kare hale geldikten sonra Çağatay dahiyane olmayan ama güzel bir planla geldi. Yarımadayı duvarla kapatıp base kurmak. Ne tarafa genişleyeceğiz şimdi? Kuzeye doğru sen hat çıkar. Benim o şeyden. Doğu tarafının köşesinden kuzeye hat. Biz ne tarafa genişleyeceğiz peki? Dedim ya kuzey doğu köşesinden yukarı doğru. Savunma Bakanı olarak duvarları çekmeye ve tarıtları hazırlamaya başladım. Böcek yuvasıyla karşılaşınca duvarlama çalışmalarını durdurup atağa geçtik. Çok uzun sürmeyen ve sonuçlanmayan bir savaştan sonra bu sefer de güneye doğru duvarlama çalışmalarına başladım. Daha sonrasında ise duvarla çevirdiğimiz yarımadanın içindeki böcek yuvalarını tek tek patlatıp fabrikalar için yer açmamız gerekiyordu. Bir müddet Çağatay'la beraber savaştıktan sonra ben duvarları örmeye devam ederken Çağatay ise hala savaşıyordu. Duvarlama çalışmaları biter bitmez Çağatay'a yardıma koştum ve çok zor olmayan bir savaştan galibiyetle ayrıldık. Böceklerden arındırdığımız bölgede olabilecek herhangi bir kaçak böcek göçü veya saldırısına karşı radar kurduktan sonra yapmam gereken şeyi yaptım. Beklemek. Hiçbir şey yapmadan sessizlik ve huzur içinde. Böcekleri üstten kovmanın verdiği huzurla kafa dinlemek. Ve bu huzur Çağatay'ın ufak bir sürpriziyle bozuldu. Dıt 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 dıt. Yağız bak ne yaptım. Çağatay bize bir araç yapmıştı. Üstünde 150 mm topu olan ve etrafına alevler saçabilen, yüksek tahrip gücü ve canı olan pembe bir tank. Ne Çipi yapıyorsun? çipi çapa çapa dubi dubi dubi. Tabii ikimizin de ehliyeti olmadığı için ufak kazalar yaşanmadı değil.
Çağatay sana öğretmediler mi tren yoluna çık yürünmez diye? Tamir etsene yavrum. Ya oğlum çıksana düzgünce. Bekle, bekle. Adam bir tam. Bu ne oğlum? Boru patladı, onu düzeltsene ya. Peki bu tankla ne yapacaktık? Hah, son 9 saattir ne yapıyorsak aynısını. Böcek ilaçlamak. Tanklarla geçen yarım saatin ardından Çağatay benden trenlerin yakıt yüklemesini yapabileceği bir peron oluşturmamı istedi. Ben bu işle uğraşırken Çağatay ise yeni aldığımız bölgenin içinde otomatik fabrikalar kurup teknolojiyi geliştiriyordu. Trenlere bayılan bir adam olarak bu işi seve seve yapabileceğimi söyledikten sonra işe koyuldum. Trenlerle olan bu cebelleşmeden sonra Çağatay benden yeni bir taş tesisi kurmamı istedi. Çok uzun sürmeyen peyzaj ve inşaat çalışmalarından sonra tren raylarını da atıp tesisi bitirdim. Ardından ise 2 tane tren oluşturup hattın kullanımına sundum. Daha sonrasında ise hayatımda hiç yapmadığım bir şey olan tren sinyal sistemini oluşturmam gerekiyordu. Çağatay'ın hali hazırda kurduğu sinyalizasyondan bakıp ilham aldığım sistemi kurduktan sonra trenler hareket etmeye başladı. Etrafta bir müddet gezindikten sonra kazdığım bu taşları işlemek için bir de bir taş işleme merkezi kurmaya başladım. Ufak bir taş işleme merkezi kurduktan sonra Çağatay bana son yaptığı şeye bakmamam gerektiğini söyledi. Öf. O yaptığım şeye bak. Peki ben ne yaptım? Meraklı gözlerimi Çağatay'ın olduğu yere çevirdim. Abone ol. Abone ol dedim sana. Like at. Sonraki videoda görüşürüz.